veče ili dobro jutro ili dobar dan, svejedno. Evo nas u Ortobaru poslije kratkog i slatkog koncerta Bajega, novi album. Prošlo je već koliko, 7 godina? 6 godina od zadnjeg albuma, ali ovo je izašao negdje u maju ili aprilu ove godine i puno koncerata, turneja je krenula već. Od većih koncerata ove godine svirali smo Exit na main stage-u, svirali smo Pulsku arenu, svirali smo na Sea Dance festivalu u Budvi velikom i evo 29.11. veliki koncert u Hali Tivoli sa novim albumom. Dug period je bio da se radilo nešto, sviđu je bilo još nekog surađivanja sa... Bilo je malo tu nekih, ali ne, najviše nama, mi smo bend koji puno svira. Meni je uvijek bila ideja da imam bend koji ide i svira. I mi minimalno 40 dana imamo, 40 koncerata imamo godišnje. A to je najmanje recimo, ajde kažemo 120 dana puta, jel? Dok se odeš i dok se vratiš i to. Tako da, a mi sviramo prostor cele ex-Jugoslavije, regiona Rumunija, Bugarska, Grčka i sviramo našu dijasporu koja je ogromna. Na 2 godine, 3 sviramo Ameriku i Kanadu, na 2-3 godine sviramo Australiju i Novi Zeland. Evo ove godine smo bili početkom marta, svirali smo New York, Chicago i Toronto i to je bilo baš onako ultra uspešno. Tako da sviramo svugde. Jedini kontinent gde nismo svirali je Južna Amerika. Odlično. Recimo novi album... Novi album, super. Znači, pošto je ovo meni 12. album studijski, znači da osjećam se pomalo, ali to je ono kao kad se baš osjećam dobro, malo se osjećam kao Paul McCartney koji je sad opet napravio dobar album, a znaš ja skoro 40 godina profesionalno sviram i lako je napraviti prvi, drugi, treći, a napravi 12. a da nije bez veze. I stvarno sam zadovoljan kako je ovo sve ispalo i kako je ovo krenulo i imamo bend koji, mi smo jedan od retkih bendova u XU koji je od 1984. Naš četvorica smo od onda zajedno i promenili smo samo 2 člana. Nažalost, jedan gitarista nam je umro od infarkta, pa smo ga promenili zato i bubnjara. I ništa više nismo menjali za sve to vreme. Znači da smo dobra ekipa koja voli da svira zajedno i znaš šta, sad sam primetio u poslednje vreme da se to i čuje. Jer imamo sretnu okolnost da sad kod nas postoje u Srbiji, a verujem i u Sloveniji, vlasnici abnormalnog ozvučenja koje košta užasno i užasno je skupo i onda smo mi imali priliku da sviramo na jednom takvom ozvučenju i onda nam je došao taj gazda od ozvučenja i rekao je meni nikad razglas nije ovako zvučao i vi uvek imate 50% popusta kod mene jer ovo je kao, ali nije to sad, ja to pričam bez veze, ali zbog toga što je, znaš, kad neko svira 40 godina zajedno, znači mi dišemo zajedno i to se osjeća i to je to. Ovo je jedno pitanje o Karlovcu što je bilo, mislim, nas je to šokiralo totalno, da bi neko se unio protiv Bajage, koji je pacifista, koji je čovjek ljubavi. Jeste, i mi smo prvi bili od bendova koji su krenuli, pa nije se ništa tu, to je lokalna stvar, znači mi nismo bili dogovorili definitivno taj koncert u Karlovcu, bila je ponuda i mi smo ostavili taj datum za njih i onda su se nama javili organizatori i rekli da imaju pritisak od desničara da se ne radi to i moja reakcija bila dobro, ako imate pritisak nećemo da radimo, nema problem.
i ništa ne bi ni bilo da onda nisu krenule novine malo o tome da pišu više. Ja sam inače, od kad je prošao ovaj poslednji rat, najmanje 3 puta svirao u Karlovcu, pri tom Karlovačko pivo mi je bio sponsor na turneji po celoj Hrvatskoj, znači svirao sam po celoj Hrvatskoj i plus Široki Brijeg gde smo možda i najbolje prošli. Tako da, hoću da kažem, ovo je bilo neko, da kažemo, lokalno razračunavanje u kojem ja nemam veze, ali eto, ja sam bio zgodan da se nađem tu. Inače, stvarno, vi znate svi moje stavove i ja nisam nikad ni teo da se pravim, jer mi je glupo, pošto kogod mene zna, on zna kakav sam, a zna da nisam takav kakvi su oni teli da me prihvati.